Үтүө киһини сахалы кини сэргээччилэр эфиргэ кинозавод бири. Бүгүн биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Кинилэр сахалы мультфильмнары оҥороллор. Бүтүн аан дойду үрдүнэн мультипликация үрдүк таһымнаахтык сайдан турар. Оҕолорго эрэ буолбакка, оннооҕор улахан дьоҥҥо кытары киинэ курдук мультфильмнары оҥороллор. Ол экрантан көрөр уруһуйдаммыт геройдарбыт дьиҥнээх киһи курдуктар. Оннук итэҕэмтиэтик уруһуйдаммыт буолаллар. Билигин мультфильмнары урукку кэмнэргэ курдук илиинэн эрэ уруһуйдаабакка, компьютернай программалар көмөлөрүнэн эмиэ оҥорор буолан тураллар. Биһи дойдубутугар мультипликация сайдыан сөп. Анал үөрэхтээх специалистар да бааллар, мультиктары оҥоруон баҕалаах да дьон баар. Ол гынан баран, маннык улахан үлэттэн тахсар мультфильмнары оҥорор студия суох. Правительство таһымыгар үп-харчы көрөн студия арыйан үлэлэтэллэрэ буоллар, сахалыы мультфильм баарын туһунан бүтүн аан дойду үрдүгэр биллэр таһымнаахтык оҥоруо этилэр дии саныыбын. Хомойуох иһин, баҕарбыт курдук дойдубутугар элбэх мультфильмнар оҥоһуллубаттар. Атыыга сороҕор энтузиаст мультипликатордар таһаарбыт сахалыы мультфильмнар сборниктарын түбэһэ көрүөххэ сөп. Миигин туруор эрэ! Мин кэл-кэл күүстээхтэн күүстээхпин, түргэнтэн түргэммин! Тыал, эн улахан хайаттан иҥнэр эбиккин дии. Хайа-хайа күүстээх буоллаҕа дии. Мультфильмнары оҥорон баҕалаах оҕолорго анаан Харысхал аһымал фондатын уонна оҕо дыбарыаһын иһинэн. Маны тэҥэ республикабыт араас улуустарыгар анимация куруһуоктара үлэлииллэр. Оҕо дыбарыаһын куруһуогун Тииҥ мэйии оҕолору сахалыы букварга үөрэтэр Саха сиригэр бастакы анимационнай сериал уонна да атын мультипликационнай айымньылар ааптара Анна Слепцова салайар. Онтон Харысхал фондатыгар Чудеса кино республиканскай мультипликационнай фестивал тэрийээччитэ Марфа Шарина уһуйар. Бу этиллибит фестивал республика араас муннугуттан мультфильм оҥорор оҕолору түмэр, таһымнарын сайыннарар сыаллаах ыытыллар. Онон инникитигэр буһуйуллааччыларбыт дьарыктарын бырахпакка, Саха сирин мультипликациятын сайыннарар дьон буолулаатыахтара диэн бигэ эрэниэххэйиҥ. Үтүө киһини олор. Үтүө киһини. Мин хаҥас өттүбэр Аким Харбанов, кини бу Бочакан диэн мультфильм режиссера. Кини тутар кини убайа Юра Харбанов, кини бу Бочакан диэн мультфильм сценариһа буолар. Онтон опсанан кинилэр бу мультфильм автордара. Ону тэҥэ тылларыгар Анна Слепцова кини оҕо дыбарыаһын иһинэн анимационнай куруһуок халайааччыта. Онно кини бу уһуйулааччылар олороллор. Акимнаах Юраттан саҕалыырбыт буолуо. Акимнаах Юраттан эһиги билигин бу иккис дискаатын таһаардыгыт Буочакаан иккис чааһын. Хантан кэлбитий маннык идея, маннык Буочакаан диэн мультиктан оруоккаттан оҕо ааскытыттан буолуо? Хэрэйдэххэ. Оҕо иллэн биһи туох оҥорооччут? Уруһуйдан комикс оҥорооччут, оҕолорго одноклассниктарбыт ириэхтарааччыбыт. Онно араас куоскалар, ыттар, кыыллары туттааччыбыт. Онно мин эмиэ, как всегда, тугунан хайааччым дьарыгынааччым илэ сценариһынан, идеятын Аким уруһуйдаан иһээччи. Онтон бу улаатан баран үөрэххэ киирэн хайаан умнууппут, онтойбутун кыратык. Онтон Аким туохха үөрэммитэ 3D Max программата үөрэммитэ, Photoshopка үөрэммитэ, уонна биирдэ кэлэн миэхэ этэр буолла. Арай биһиги мультик оҥорон көрдөхпүтүнэ диир. Ээ ыарахан баа буолла, онно элбэх художник наада буолла диир буолла. Буоллаам дьэ, ону Аким чэ боруобалаан көрүөххэ ийэтэ. Ону идеятын толкуйдаатыбыт. Ону билин бу туох туохха холонуохпутун маардыбыт. Били элбэх баа нууччаларга че смешарики, лунтик диэннэр таасылар дии. Боростой анимация сериаллар аха. Онно анимациялары боростой онно хас сериятын аайы маннык смысллаах туохтаах гына сатыыллар. Ону американецтарга холум американскай сериаллар бааллар дии онно губка боб диэн. Олору наһаа астыммаппыт. Тоҕо бу смешарика быдан оҕолорго сыһыаннаах Маша Медведь диир курдук. Оннук курдук саҥаттан оннук Биһиэхэ сахалыы чугас оннук проблемалардаах, оннук кыыллары диэххэ сөп. Айылҕа оһох кыыллар, но кинилэр туохтарын ылыммыт кыыллары уруһуйдаабыппыт. Ол Буочакаан уонна табаарыһа Бардей диэн. Оннук курдук саҕалаатыбыт. Оҕо дьонуттан эккен уруһуйдуур этиитта ким? Убайыҥ толкуйдуур идеятын эн булан уруһуйдаан иһээччи. Хорон икки хоруйдааччыбыт. Обычно туох краскалааччы булааччы. Улаатан бараҥҥыт эн сценарий суруйарыҥ ордук табыллар, быраатыҥ уруһуйдуура буолла. Онтон бу Буочакаан диэн тоҕо ааттаабыккыта ким? Туох диэн тахыбыта Пошкин диэн тахыбыта наһаа элбэх аһыыр инде тухта Наар аһыырын сөбүлүүр. Били бочка там училыта Бочкин диэн буолар. Лаата сахалы хаятаха бочка диэн. Токем бардей киэлэ туот тиилэ хобусчаан диэн ааттааҕа аттыатааппыт. Тыспейдаабатахпыт билисе барелла. Лебардей киэлэ хаалаабыт. Тоҕо кылларыллыгытый? Кыллар диэн мин санаабар оҕоҕо чугастар. Билин да билэл көрдөххүнэ даже омуктарга дааны туохха дааны наар геройдара кыллар буолаллар дьэ. Дьон диэн олох аҕыйах буолар дьэ. Онно кыыллары көрөр быдан интэриэһинэй. Дьэ доҕоттоор, кыһын буолла, хаар түстэ, Бочаканнаах Бардей улахан да улахан күрэхтэһиигэ кыттаары бэлэмнэнэн тиритэ-хорута сылдьаллар. Сарсын күрэхтэһиигэ хайаан да кыайыахтаахпыт. Улахан бириис биэрэллэр үһү. Арай доҕоттоор, түүн үөһэ Сыалааскабыт ханна барда? Аччаҕа мин бэйэм быраахтыр буоллаҕым дии. Бу мультфильмы былырыын биир дискэнэн таххарыгар полнометражнай биир толору киинэ уус-уран мультипликационный буллаҕа дьэ уонна сериалларынан тахсыбыта. Онтон быйыл хайдах таҕыстыный? Сериалларынан эмиэ биэс хас сериялаах буолла? Биэс сериялаах уонна биир бонус клип. Оҥордубут да. Уонна бэйэтэ хронометража уже 60 мүнүүтэттэн тахха дии. Оннук курдук. Уонна тоҕуга хатыбыт проблеманы бу Саха сиригэр проблемалар баалар дии били баһаар буолар били айылҕаны киртитэн баһаарыы буолар. Уонна били бастакы сезонугар тугун туттубуппут өрүс уута кэлэр этэй муус эһэллэр. Бу икки сезонугар баһаар баар. Онно бу хортуопуйдары дэриэбинэ ынахтар ууран хороордар дьатан киирэн сииллэр дьэ. Ол оннук проблеманы эмиэ туттубуппут. Хас сиритин аабынык сахалыбытыр бу чугас теманы таарыйаһатыбыт. Онто бу идеята инник хаһан кэлбитэй? Бу хаһан хаалаабыккытый? 2012 сылтан саас токуйдаабыт би. Абасан очканы хастыкылы ойуулата кулгааҕын лаакымпыт ырыа көрүктөр хастара хайаап. Дабытыгар хайаапыт улиттан саархай күмпүт өҥө эме өрбаат ылбыт. Күлүүлээх буолун диэн химинде мутулаа биэрбит. Оҕолор өлөхтөр элле. Бээтин обраһар чугас гына аһыырын сөбүлүүр. Хайа, хартааскаларбыт! Хартаасканы барытынан сиэтин да! Эмиэ сымыйалаата. Хартаасканы барытын эн сиэбиккин баата. Инньэ диэн Буочакаан Бардиэй барахсаны буруйдаата. Бу мультфильмҥытын улахан туонаҕа бу дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаараргытыгар ким көмө буолла? Константин Тимофеев продюсердаах көмө буолла. Бастакы тэрбэккилэтэ. Онно кини озвучкаты кили хайыр барды. Озвучката ханнык студия оҥоһулларый? Бүккэ бүтэр аптаах Дуораан быһаат. Нуран Рекордс студияҕа. Хэп оҕолор иитигит бар дэһи бу хаҥа хагалаанара мультипликациянан дьарытынар оҕолор. Эйги мультик оҥоролаат аны тугу да озвучкалаабаккыт Хо хо биһи бэлэм проегы уруһуйдуубут, Костяҕа биэрэбит, Костя ону кимнээххэ уже илдьэр. Биһи бэйэбит монтажтыыбыт, сценарий биэрэбит Костяҕа. Ол сценарийынан уже диалогтарын хайааннар, онно мин диалогтаах сценарийын бэлэми биэрэбин, онно уже бэйэлэр озвучкалыыллар. Хаарыаннаах саҕынньах үрдүгэр үөрүү-көтүү, ааттааҕа айкабыл! Саҕынньаҕа төрүт даҕаны таҥнары-таары кэтэрдиллэ сылдьар эбит. Хайа хайдаххыный? Барыанньалаах чэй иһэҕин да? Эһи көрбүккүт да Бочакаан мультфильмы? Биир сериятын көрөөччүбүтүм. Хайдах тиһанаабыккытый? Күллэх баайта туора кадртан ким эрэ көтөн иһэр этэ. Туора күллэх Сөбүлээбитиҥ? Улахан дьоннор мультик көрбөттөр дии. Хорохтор улахан аҥаары көрбөттөр. Онтон биһи кыраллан туохтан саҕалааппыт. Бастакы кассетаны өйдүүбүн. Пиноккио диэн. Дисней гене. Ону олох күҥҥэ үстэ көрөр этибит. Бастыгы мультик буолан биһи бастыгы мультикпыт билин өйбүтэр билиннээҥи ол Пиноккио бар. Онно билиннээҥи да мультик көрөбүт биһи. Ону ордо биир саастаахтар бу соһуйаллар. Эй мультик кыраат диэн. Эбэһээт көрөбүн диэн. Мин иче билин бэҕэһээ эрэ Маленький принц диэни көрбүтүм. Французскай. Ынырык үчүгэй мультик эбит. Онно кукольник как раз курдук туттууттар. Кумааҕынан курдук туттууттар онно анимацията ынырык үчүгэйдик оҥоһуллубут. Онтон сен голливудскай тохтары наһаа көрбөппүн. Будан били туох оҕустарын кукольнайдар астына көрөммүн мин. Онтон Аким ханнык мультиктары сөбүлүүгүнүй? Эбэллэр туох DreamWorks, Disney мультиктары Шрек, Мадагаскар, компьютердайдара быдалар Онтон бу бочакааны тоҕо кыра хаастаах оҕолорго анаан оҥордугутуй? Кыра оҕолоро ушта көрөллөр боччак. Таан оҕо билин саҥарара киирэр диэки сааһыттан ону бартан нууччалыы мууччуктар муттуу саҥараллар ону оннуу жүлүктэн оҕолор саҥараллар дьэ. Билин уже нууччалыыга диэби курдук били тыллара хайыр. Ону сахалыы мууччук олох хоох дьэ. Ол эми бочакааҥҥа эми билин улахан да киһи көрдө сахалыы саҥарар буоллахтарына көрөргө мэ интэриэһинэй баа буолар. Билин кыра оҕо били саҥа хайдан иһэр оҕо диэн эмиэ эппиэтинэстээх бадиккэлиэххэ наада. Улахан дьоннор курдук проблематын наһаа улаатыннара атаабаппыт биһи улин боростой оҕо өйдөнөр гына. Ону сценарий көрөргө ону эмиэ ыараханнардаах буолар. Чуну оҕо психологиятын педагогиканы эмиэ үөрэтэн. Үөрэтэн племянниктарбытын көрөн, бэйэм уолбун көрөн, онтон үөрэнэн хайыыбын. Хайа туох сыта кэлэрий? Туора хорорбутун курдук тахса сылдьыаххара. Өйдөөбөтүм. Баар буолбутум. Хайдах гынабытый? Хайдах гынабытый? Дворецка бу хаһааҥҥыттан үлэлиирий маннык анимация куруһуга? Үһүс сыла буолла. Эн булан Санкт-Петербургтааҕы киинэ уонна телевидение университетын анимация режиссерун халаатын бүтэрэн кэллэҕин дии. Онда кэлэн бараҥҥын дьэ бу оҕолорго кырдьык маннык үөрэтиэххэ наада эбит диэҥин куруһуок арыйдыҥ. Онно курдук. Холобура, мин специальностьпынан бүтэрбит оҕолор элбэхтэр. Ол эрэн бары атын-атын иһингэ бардылар. Рекламаҕа эндиэ курдук. Онтон мин режиссер быһыытынан именно анимацияны талан бардаҕым дии. Уонна бэйэм именно мультипликацияны саха сиригэр сайыннарар туһугар үлэлиибин. Онон оҕолору дьарыктыыбын, бэйэм эмиэ уруһуйдуубун. Музей музыки и фольклора мин мультиктарым көстөллөр. Онно полнометражный Ньургун Боотур туһунан мультик бар. Онно Аллук мас туһунан кылгас мультик бар. Онно бу тахсаары сылдьар Хоргачаан диэн эвенкийскэй фольклорунан мультик бар. Ол буоллаҕына кукольнай буолуохтаах. Кукулалара им барыта бэлэм. Билигин уһуллааччыр. Уонна бу дискэннэн эмиэ хахалы историялары таһаараларыгар биири уруһуйдаабытым. Дискэҕэ эн мультиккын көрүөхпүтүн сөп дии. Бу. Этиһиттэр аха. Хэп онутан Аня эн бэйэҥ ый кыыһыгар анаан мультипликационнай клип оҥоро сылдьыбытыҥ. Хэп онтон бэйэҥ эмиэ мультигынан дьарыктанаргын бырахпат былаан дии. Мин уруһуйдуубун аха. Эн мультиктаргын кэлин онтон бу дискаҕа киирбитин курдук кис чаһата астана эмиэ хаҥа мультфильмнаргын көрүөхпүтүн эрэнэбит. В стародавние времена был создан Средний мир, страна людей предков Саха, являющихся родственниками божеств Аи. Сама изначальная матушка-Земля была создана с восходяще пляшущим солнцем, с деревьями, роняющими листву и падающими, умирая, с шумом убегающих, убывающих, высыхающих и возрождающихся изобилием вод. Покоится эта земля на великом море, обрамлена она каменными горами. До появления людей враждовали светлые божества Аи из верхнего мира во главе с верховным божеством Үрүҥ-Аар Тойоном, белым великим господином, со своими... Куйаастан куйаастан кытардым. Ууга түһэн хаалыам суоҕа дуо? Илиибин быһа киирэн хаалыа суоҕа дуо? Үтүлүгүм илийэн хаалыа суоҕа дуо? Сиккэр тылга сипсийэбин, Эр-сэмэр мин сураһабын, Күүтэр күндү киһибин, Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Оҕолору тажартыгар бу хылай оҕолорун уларыйа тураллар дөөлөбүттэр хылай биир бу оҕолор кэлэн эйиэхэ дьартыналлар. Бастакыны бортан хаалбыт оҕолор аҕыйахтар. Саамай үчүгэй оҕолорум хааллахтара дии. Туох анимация ылаалаах элбэх баайынар уһуйдуохха наада, элбэх баайын хаҕаратыахха наада, элбэх баайын харцка. Биһиэм в основном перекладной анимация улаата уруһуйдаан баран хамсатабыт. Эбэтэр пластилинынан оҥорон баран эмиэ хамсатан баран хаартыска түһэрэбит диэк. Быйыл буоллаҕына компьютернай анимацияны эмиэ киллэрдим. Уонна оҥоро сылдьабыт. Ол эрэн биһи компьютербыт аҕыйах, үс эрэ штук на 15 детей в группе, да. Вот, ол иһин эмиэ ыарахаттардаах. Ол эрэн иһин хатанан эрэр бааллар мультиктар. Холобура бу Акимнаах Юраны мастер-класс биэрэ оҕолору көрсөһө ыҥырдаххытына кэлиэххит да? Онду кыҥыран эмиэ туох опыт атастаһын оҥороххутун иһин оҕолор холобура бу уже мультиктары оҥоро сылдьар уруһуйдаан оҥорон таһаара сылдьар дьоннор кэлэн иһиникта көрсүһүөхтэрин иһин булаа дии. Үөрөххүт да кэллэхтэринэ? Үөрөхпүт. Бэрт былыр тураах көтөр муус маҥан дьүһүннээҕэ үһү. Кини ханнык да көтөр кынаттаахтан күһүн саамай хойут барар буолан баран, ким хайа иннинэ тиийэр үһү. Оттон саас буоллаҕына, соҕуруу дойдуга ханнык да көтөр кэннинэ хаалан баран, бу дойдуга хаар хайдыан иннинэ ханнык да көтөр иннинэ кэлэр эбит. Жили-были, оказывается, люди по имени Торбос и Тасагас. Каждый день к ним приходил Магуз, подбирал и съедал все, что они добывали на охоте. Оттого эти люди никогда досыта довольно наедались. Однажды они нашли один камень валун, подняли его на крышу дома, сделав это, смазали его кровью, положили так, чтобы было видно красное издали. Тоҕо күммүттүгэрий? Сирбит сылаас буоллун диэн. Тоҕо сирбит сылааһый? Бурдук бөҕө үүннүн диэн. Тоҕо бурдук үүнэрий? Килиэп буулка буоллун диэн. Тоҕо буулка буоларый? Оҕом аһаан тоттун диэн. Инники мин Ньурбаҕа үлэлии сылдьыбытым. Ол онно элбэх педагогу үөрэппитим, онно билигин үлэлии сылдьар педагогтар бааллар. Онно Нам педагогическай колледжын кытта үлэлэһэн эрэбит. Кинилэр миэхэ бу соторутааҕыта буолбут мероприятиебар кэлэн көмөлөспүттэрэ. Фабрика мультфильмов диэн ыыппыппыт. Бу Москваҕа аһылаайы буолар фабрика. То есть любой уулуссаттан кэлэр оҕону биһиги аҕыйах чаас иһигэр мультик оҥотторон аныгыскы күнүгэр монтажтаан көрдөрөбүт диэбит курдук хэп. Оннук фабрика ыытабыт. Бу быйыл бастакытын дворецка ыыппыппыт. Онно наһаа үчүгэйдик көмөлөспүттэрэ Нам педагогическай колледж студеннара. Онно аҕыс оҕо биир туохха үөрэнэллэр эбит. Именно педагог по анимации диэҥҥэ үөрэнэллэр эбит. Онно кинилэр миэхэ эмиэ кэлэн дальше практикаланыах буолбуттара. Оҕолорун тэһин мультигынан тоҕо дьарыктанарга сананныгыт? Элбэх мультиктары көрөн били бэйэҥ ыраахтан курдук. Антонен? Мин улаатан маннык кукольный мультипликатор булах баарбытым. Аны анимация студията диэн көрбүтүм. Аны дьиэсин чугас диэммин эмиэ онон хоруттарбытым аны. Антонен? Мин кыра эрдэхпинэ мин туудааны мультиктары сөбүлүүр да көрө-көрө сылдьабын. Уонна мама манна көппүтэ мультиктары өнньүр көргүн этэ бэйэҥ создай да диэбитэ мин үөрэн баран манна кэлбитим учууталбар. Очень люблю рисовать, но когда я записалась на художественную кружок, там мы рисовали классику, то есть, ну, пейзажи, натюрморты. Мне это не интересовало, и не, мне было невероятно скучно это рисовать, и я пошла на анимацию. Так как я знаю, что я очень хорошо рисую таких вот мультипликационных персонажей, мультяшек таких вот. И мне стало интересно, смогу ли я сама рисовать мультфильм. Куруһуккут нэдиэлэ хаста буоларый уонна оҕолор ханнык мультиктары оҥордуларый? Озвучкатын хайдах оҥороҕутуй? Идеятын ким биэрэрий? Оттон почти күн аайы үлэлиибин. Оҕо атак оҕолор нэдиэлэ иккитэ кэлэллэр. Хас биирдии группа иккитэ кэлэр буоллаады. Прикладной анимация ол аата илиинэн атаҕынан тутан көрөн хабан оҥороллор. Уонна онтуктарын бэйэлэрэ хаартыскаҕа түһэрэн баран озвучкалыыллар. Сценарийын буоллаҕына в основном туоҕунан барабыт, темаларынан барабыт. Сыл саҥатыгар буоллаҕына хоһооннору оҥоробут, саҥа дьыл диэки остуоруйалары оҥоробут, оннук баран иһэр сүһүөхтэринэн. Хас биирдии темаҕа где-то үс игин нэдиэлэ курдук үлэлиибит, биир ый курдук. Вот. Уонна ол биир ый иһигэр хас биирдии группаҕа почти хас биирдии оҕо тус-туспа мультик оҥорор диэбит курдук. Үлэлэрэ элбэх, ол эрэн, конечно, маннык профессиональный уровеньҥа аадьатахан иһиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Төһө элбэх мультфильмнардааххытый? Мин уже үс сыл үс сыл оны дьыбын, ол иһин элбэх баҕа мультиктаахпын. Мин эмиэ оннук хотурдаата көрбүтүм. Только аҕыйах мультиктаахпын. Баар онно наһаа уһун оннук чэпчэки баайы персонажтардаахтарнык. Огнеопасный тугунан оонньуохтаах диэн мультиктары Социальный мультиктары оҥороҕун. Били одноклассниктар манныгы оҥорор манныгы онон хайа иҥдьи сатыыллар. Эйиэхэ сүбэлииллэр. Онтон Анялаах эһи инники былааҥҥыт бу куруһуоккутугар? Мне хайыннара ниэппит. Билигин туха One Click КТ диэнинэн проект суруйбутум. Детская студиябытын хайыннарарга диэн холобура уже эппитим курдук үс эрэ компьютердаахпыт онтубут олох тиийбэт. Ол иһин арыт ону элбэтэргэ диэн проект суруйбутум уонна куорат күнүгэр туох куоракка бэлэх оҥоруохпутун баҕарбыт именно Дьокуускай куоракка баар памятниктар тустарынан мультфильм. Оччоҕуна биһи куорат күнүгэр быйыл эһигиттэн куорат памятниктарын туһунан мультфильм күүтэбит. Аким уонна Юра хеккен оҕолордооххут дии. Онно бу оҕолоргут төһө үөрэллэри бу биһи аҕаларбыт мультик оҥороллор дии? Тутараллар. Холбоотум да үөрэ кэлээччилэр. Антон эйэни? Мени хаҥа биирин туолан эрэр. Биирин саҥа тулла. Бу хотурутааҕытары бочакааны көрбөтөҕө. Пока көрдөрөл улааттаа көрдөрүм. Аска рекламатын көрдөрпөр сөбүлээн көрбүт да. Онтон бу оҕолорун көрдөһөннөр ани бу иккис чааһын оҥорорго эһи сананныгыт да ол эбэтэр иккис чааһын элбэх киһи көрдөһөрүттэн таһаардыгыт да. Элбэх киһи көрдөһүттэн таҕайын биһиги атын проект холонаарымпыт эн уже взрослый соҕус аудитория. Онтон дьоннор һин биир түүн утуйаттахпытына даже эрийэллэр этэ. Хабышааңҥытын хайастыыт иккис чааһын ааты диэбит курдук. Ону хайааннар хайааннарча өссө иккистээн холонон көрүөххэ диэппит. Ону тоҕо идея нырык элбэх буолла. Ыһылла сытар ол идеяны Тоҕо диэн уже туспа Бочакан диэн вселенная курдук бэйэтэ кыыллардаах, бэйэтэ туохтардаах, убайын кытта отношениятын эмиэ онно бар. Ону ол проблеманы улаатыннаран баран оннук эссе уже вселенная курдук улаатан иһэр үһүс, например, үһүстээн оҥорор буоллахпытына эссе уже эссе сайдан иһиэ. Үһүс сезона тахар буоллаҕа эссе элбэтэр буолуо каадыра. Каадыра төһө да элбэх төһө да биир живой голос буолар биир анимацията. Ну бу анимация диэн туох буолла эмиэ кыракый оҕо курдук биһиэхэ. Оҕо аамастаан сыыллар, тобуктуур онтон атаҕар турар. Бу биһи эмиэ оннук сылтан сыл эмиэ бу хайдан иһиэхпит, үлэлээн хайаан. Онно кэнники эмиэ бу саха киинэтин курдук, саха мультигын курдук эмиэ таһымнаах гына туохпутун үрдэтэн иһиэхпитин таһыммытын үрдэтэн иһиэхпитин наада. Тугу бэй? Туох фотопечать дырала полиграфия. Мороҕунда. Онтон эн? Мен бу сценарийынан заниматься Онно бу заказтыыллар, саҕалыы киинэ таххаары тураллар бу. Онно бу кэнники Женя Пивоваровтаап үлэлэстим. Кинилэр билин высшая школа музыки бар дьэ. Волшебная флейта диэн оҕолорго наллаах хаҥа дьыллааҥҥа киин устаайзар. Эн сценарий? Мин сценарийым, аха. Онно Алеша Мурасевтин үлэлээппит. Оҕолорун таһилааттаххытына ханнык идэннэн дьарыктанаҕытый? Мультипликатор буолаҕыт дуу, ол эбэтэр атын идэ эмиэ талыаххыт дуу? Мультипликация хобби буолартан үлэлиирин баһаарныга киирэтин. Мен буланы суруйааччы, онна кукольный мультипликатор буолуох Это мен эме хобби диэн курдук саныыбын. Мультипликация. Антон идэҕин? Это үлэбин токуйдуу идея. А ты кем станешь, когда ты вырастешь? Мультипликация будет в твоей жизни? Ну, конечно, хотелось бы в лучшем случае, да, но это как еще получится, неизвестно. Харбановтарга Акимнах юраҕа баҕар эмэтэ эсэрбэх ситиһиилэри эн ааккын эсэрбэхтэ манна киинэ гитаристэрбитигэр айым лана мультипликация түтүгэр уонна киэн холбоһук үлэлэргит элбэхтэ тахсалларын аанньаал оттон бу оҕолоргун дьарыктааҥҥын бу оҕолортон баарыттан саха сирэ киэн туттар мультипликатордара тахсыахтара дьэ уонна бэйэҥ эмиэ дьарыккын барахпаккаҕын айыттын эмиэ элбэх хаҥа мультфильмнары күүтэбит оҕолорго үөрэххитигэр ситиһиилэри Манан кинозавод бири түмүктэнэр сахалыы мультиктары көрүҥ сэргээҥ аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.